Proseguiamo ora con la classe Extra. Secondo classificato Giuseppe Marino, primo classificato Nicola Rodolico. Rodolico. Marino, eccolo qua. E ora chiudiamo la premiazione con il primo assoluto, con il tempo di 3.